Jadi caranya itu kalian seperti ini, kalian taruh dan kalian ambil piston, ingat piston, dan dorong. Ada muncul seperti ini dan kalian dorong. What the fuck? Kok jadi ini salah? Oke, kita ulang. Ini nyala kan? Oke, nyala ini. Ambar cuy. Ini lebih enak sih. Kan buat gini. Terus kalian ambil mana ya? Tadi itu mana ya? Hitam. Dan kalian dorong ke dalam. Dorong. Kalian otomatis akan taruhnya ini. Nice. Kok jadi kayak gini sih anjing? Kok jadi kayak gini sih? Kok jadi kayak gini? Ikannya jangan pakai ini sih, bahaya. Allah aja. Gitu ya? What the Udah pak, ini yang ternyata terus nggak mau kedua. Itu udah ke dalam. Kita
dorong ke dalam. Kita dorong pakai piston. Udah cuy. What the fuck? Kita dorong secara perlahan-lahan. Kok gini sih? Nah, setelah itu kalian oke guys, jadi cuy, kalian juga bisa wih, ini GG sih. Ini lebih banyak tapi gue lebih suka tuh pakai ini keren sih. Wih, keren ini sih cuy. Nih, untuk hiasannya kita buat pakai ini cuy, kayak yang namanya itu apa ya, kita pakai pot bunga sama pot ini aja. Keren cuy, keren kan? Oke, mungkin sampai segitu sih. Bye bye.